El tango es una expresión cultural de tipo ciudadano que nace en el Río de la Plata, en Buenos Aires y Montevideo, y que inicia un fenómeno en el baile que es el fenómeno de la pareja abrazada. Antes no había pareja abrazada, era el aire versallesco de los valses y cuando más se tocaban en la mano, pero el tango se aparece pecaminoso porque el hombre abraza a la mujer. Y fuera de eso tiene como símbolo el bandoneón, que es alemán, pero que llega por motivo de los marineros a la ciudad de Buenos Aires. La orquesta y el tango se vuelve canción con Gardel a partir de 1917. Entonces se incorporan los hombres que hacen letras y poesía. No todos son poetas, no todo lo letrista es poeta, pero todo poeta en el tango es además letrista. Nacido en el medio del Río de la Plata, me acunó en sus milongas la noche tutelar. Moriré en Buenos Aires, será de madrugada. El tango tiene una característica y es que es muy extenso en sus diferentes manifestaciones. En el tango hay novelistas, historiadores, poetas, hay sainete, hay teatro y hay música y danza. En cuanto a la literatura misma, vale la pena resaltar los letristas y los poetas del tango. Y amén de eso están las academias, no solamente del tango para el baile, sino que hay una academia del lunfardo. Esto es una cosa muy importante, porque es el estudio del lenguaje malevo, del lenguaje marginal que se utiliza muchas veces en el tango. Y eso permite a un tipo de literatura restringida a las letras del tango o a algunos cuentos o elementos coadyuvantes de la literatura. Pero basta decir que Borges es un hombre del tango, por ejemplo. Y entre nosotros está Manuel Mejía Vallejo, que hizo una novela sobre el tango. De manera pues que literatura y tango tienen mucha relación. Y arrastré por este mundo la vergüenza de haber sido y el dolor de ya no ser. Bajo el ala de sombrero, cuántas veces embozada, una lágrima asomada, yo no pude contener. Y crucé por los caminos como un paya que el destino se empeñó en deshacer. Si fui flojo, si fui ciego, solo quiero que hoy comprendan el valor que representa el coraje de querer.